öksürükten kurtulmak için güzel şurubumuz için arkadaşlar alıyoruz. Tam tamına 200 gram şeker. Evet arkadaşlar, 200 gram şekerimizi aldık. Şekeri tencereme yerleştiriyorum, döküyorum. Ocağın altını açıyorum ve bunu kısık ateşte eritmeye başlıyoruz. Bu arada da çaydanlığa su koyuyorum. Su kaynatıyorum burada. Çünkü biraz sonra kaynar su da kullanacağız. Şeker şöyle yavaş yavaş erimeye başladığında bunu sürekli karıştırarak tam olarak erimesini sağlayacağız. Karamel şekline gelene kadar bunu böyle karıştırarak, bakın şöyle bir güzel renk çıkıyor ortaya. Evet, şekerimiz şöyle karamel haline geldi. Böyle kahverengi oldu. Bu arada ateş çok kısık olmalı. Çok yanmaması için. Kaynar suyumuzu böyle, ben bardağımın mililitresini bildiğim için böyle alıyorum. 300 mililitre kaynar suyu alıp şekerin üzerine dökeceğiz. Evet, suyunu getirdim. Yavaş yavaş sürekli karıştırarak suyumuzu döküyoruz. Ekliyoruz. Bu arada çok sıcak. Ay. Her şey sıcak. Evet. Kaynar suyumuzu ekledik. 300 mililitre ekliyoruz arkadaşlar. Sonra bu şeker tekrar suyun içinde eriyene kadar sürekli karıştırarak kaynatıyoruz. Evet, ben önceden 200 mililitre eklemiştim. Şu anda da 100 mililitreyi ekliyorum. 300 mililitre kaynar suyu tamamlıyorum. Ve sürekli şeker eriyip gidene kadar sürekli karıştırarak tüm şekeri eritiyoruz. Bakın şu şekilde şekerimiz komple eridi. Karamelimiz suyla karıştı. Ve şimdi ben bunun altını kapatıyorum, ocağı. Bunu da alıp soğumaya bırakıyorum arkadaşlar. Bunu ılık haline gelene kadar, yani 40 dereceye gelene kadar soğutacağız. 40 dereceyi de sonra nasıl ölçeceğiz onu da göstereceğim. Şimdi de bitkilerimizi hazırlıyoruz. Tabii ki de defne yaprağı kullanacağız. Defne yaprağımdan alıyorum 3 yaprak. Kurutulmuş defne yaprağı bu arada. Evet, aldım 3 yaprağı. Bunu güzelce burada kırıyorum. Ve arkadaşlar, şimdi kullanacağımız bitkiler: adaçayı kullanacağım. Yaprak, ıhlamurun yaprağını kullanacağız. Ve tabii ki de papatya kullanacağız. 3 tane mükemmel bitkidir bunlar. Adaçayından 1 yemek kaşığı kadar alıyorum. Koku bu arada mükemmel. Yani şöyle ekleyeyim, yapraklar büyük olduğu için. Evet. Gelsin sırada yaprak ıhlamur. Bundan da 1 yemek kaşığı kadar alacağız ama ben bunu böyle alacağım, yaprak olduğu için. Yani göz kararıyla yaklaşık 1 yemek kaşığı kadar olacak şekilde alıyoruz. Papatyamız gelsin. Papatyadan da 1 yemek kaşığı ekledim. Bu şekilde bitki karışımı oluşturuyoruz. Şöyle bir cam kavanoz alıyorum. Arkadaşlar, cam kavanoz kullanmaya özen gösterelim. Bitkilerimi yerleştiriyorum kavanozun içine. Dediğim gibi bizim kaynattığımız şekerli suyumuz hazır ve bakın şöyle parmağımı yerleştirdiğimde parmağım yanmayacak şekilde
Yani ılıklığı bu dereceye gelene kadar 40 derece olması en mükemmelidir. Ilık halinde kaynatılmış şekerli suyumuzu üzerine döküyoruz. Böyle bir kere daha güzelce karıştırıyorum. Kapağını kapatıyorum. Bu şekilde. Güzelce bir havluya örtüyoruz. Bezli havluyla artık neye uygun gördüyseniz. Bunu bu şekilde arkadaşlar 2 saatliğine demlenmeye bırakıyoruz. 2 saat bu böyle hem karanlık olur hem sıcaklığını saklar. Bu şekilde demliyoruz. Şurubumuz 2 saat beklettik. Güzelce bir demlendi. Biz bunu şimdi süzgeçten geçirip alalım arkadaşlar. Süzgeçten geçirdikten sonra yarım limon suyunu sıkıyoruz. Şurubumuzun içine ekliyoruz. Limonu her zaman şurup veya çay veya bitki çayı ılık hale gelince eklersek C vitamin oranı daha yüksek şekilde saklanacaktır. Bakar mısınız ne kadar güzel, faydalı, şifalı bir şurup yaptık. Öksürükten gerçekten mükemmel bir öksürük tedavisidir ve hem de hızlı bir şekilde tedavi edecektir. Şimdi ben bunun kapağını kapatıyorum ve bunu arkadaşlar şurubumuzu gerektiği zaman kullanırız. Başka zamanda buzdolabında saklayabiliriz. Saklanma tarihi de yani bunu 6 aya kadar saklayabilirsiniz. Hiçbir şey olmazdır ve bunun içilmesi nasıl içilir? Büyükler, yetişkinler günde 2 çay kaşığı içelim sabah ve akşam. Hiç fark etmez yemekten önce mi veya sonra mı hiç fark etmiyor. Çocuklar için bir günde 1 çay kaşığı yeterlidir. Hızlı bir şekilde öksürüğü yatıştırır, solunum yollarını temizler ve aynı zamanda da akciğeri temizler.